Hola, mi nombre es Emerson. En la actualidad soy un guía que vengo trabajando con la Asociación de Turismo Yaco-Urco. Les invito al Perú y al mundo a conocer estos nuevos atractivos turísticos que tenemos en esta región Amazonas, que está ubicada en la provincia de Huangará, en el distrito de Cuispes. En la actualidad tenemos un nuevo destino turístico que visitar, que conocer, como el Bosque de Cataratas. Es un lugar donde el turista que visita va a poder conocer una diversidad de cataratas. Tenemos 5 cataratas y pues para hacer el trekking, tal vez por lo menos un turista debería quedarse por lo menos 2 días como mínimo para conocer el atractivo que tenemos en el lugar. Aparte de todo el atractivo, tenemos bosques primarios, tenemos una diversidad de aves, animales, tenemos también un complemento de lo que es el turismo de aventura. Es una actividad muy nueva en el país y lo estamos realizando acá en Cuispes. Tenemos jóvenes expertos de la asociación con quienes se puede hacer este tipo de atractivo. Aparte de eso, tenemos una diversidad de atractivos que conocer y los invitamos. Todos están invitados a conocer estos atractivos a través de Origen Tours.